Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái aijja ARNTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2025. Aijja kessú engilla bidecór hóbor loi oriyó, ar kessú engilla Bangladecór babote hoiyúm buli, ar yar babote kessú engilla ARSA r torfóttun engilla becadiya magbagi loiyóre hámla goríbolla becabeci engilla larái mukabela solor hoódde inor babote hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé ziín niki engilla Bangladecór modé ziín niki zedún niki organization ókkol accíl de asé, iínoré beggún ettefakor sáte engilla Bangladecór hókumotor dua ar zibá niki mastor Dil Muhammod asé, ibár torfóttun engilla miliyóre engilla manúic ókkolóre ettefakor sáte milai diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar becabeci engilla kessú Ruáingga koumoré ar becadiyar engilla saport diyóre ar engilla zedún niki maramari accíl iínoré zibá mastor Dil Muhammod aiyóre kemor bútore becadiyar engilla ettefakor sáte engilla becadiyar engilla kessú engilla ham goijjé ar kemor bútore manúic ókkol nirafottar sáte ar engilla íbar torfóttun beggúnoré dawot diyóre ettefakor sáte ham goríbolla buliyóre zibá mastor Dil Muhammod asé íbar torfóttun furafuri engilla kemor bútore becadiyar engilla hoçé maramari, hoçé genocide, hoçé hóraf ham ór, iínoré íbar torfóttun furafuri ruki zaibolla buliyóre zedún niki sed mazi, héd mazi asé iínoré engilla ordar goijjé, kintu íbar torfóttun engilla hóraf ham iínoré engilla iínottú basi táibolla buliyóre beggún héd mazi, sed maziré request goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar zedún niki engilla organization ókkol asé iínoré beggúnoré ettefakor sáte ham gorí zadde íba óilde mastor Dil Muhammod ar íbar torfóttun mumikká Ruáingga koumoré ar becabeci dawot dedde nizor decór modé wafes ham goríbolla buliyóre íbar torfóttun mumikká engilla ziín niki ham ókkol goríbou ar Ruáingga koumoré ettefakor sáte ar engilla united modé aníyóre ar e tebilor modé ziín niki Ruáingga koumor ham goríbou kemor bútore ar becabeci íbar torfóttun engilla aró Ruáingga koumoré zengilla saport diya foré engilla saport dibolla buli íbar torfóttun furafuri toiyari loibou. Ar mumikká íba ziín niki engilla ham ókkol goríbou de asé, iínoré yó furafuri íbar torfóttu Bangladecór dua miliyóre ziín niki nizor right faa foijjonto íbaye ham goríbolla buliyóre Ruáingga koumor muúntu wada diyé de yíanoré yó zana giyé. Ar engilla becabeci engilla kemor bútore ziín niki engilla UNHCR or torfóttun ziín niki modot gorá gorér ar iínoré zoldittú zoldi ziín niki notun manúic aiccé itaráre data bondó gorí donor zoriya Ruáingga ókkol hána fina ziín niki notun aiccé de asé itaráttun becabeci hána fina solafira goríte becabeci muckil óiye de yíano kemor bútottu kessú maincé añárar hañsé report goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar engilla becadiyar engilla kessú Dhakar modé engilla ziín niki Awami Lig asé itarar torfóttun engilla fulicoré maijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar engilla sairjon foijjonto Awami Ligor ziín niki demand gorér, protest ókkol gorédde asé itarar torfóttun fulic sairjonoré Bangladecór modé engilla mori giyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar becabeci engilla kessú Awami Ligor zibá Cek Hasina bi accíl íbar torfóttun Bangladecór dhoóñr dhoóñr neta ókkoloré mari félai de iínor bodola yó BNP r ziín niki engilla hókumot asé itarar torfóttun action loi zaibou. Ar ziín niki engilla Bangladecór armyr focacon zibá asé íbar torfóttun engilla mumikká Ruáinggaré repatriation mani goríbolla ziyán niki Mogbagi loiyóre wada nama ekkán óilde asé iínoré zibá niki army general asé íbar torfóttun engilla di no faribóu buli hoiyóre wada nama goijjé de yíano saf goríyóre zana giyé. Ar engilla repatriation íba Mogbagiré honóttor modé Ruáingga ókkoloré gosái di no zaibou. Ar zodi diya zadde ói tákile eriyar hókumotoré diya foribóu. Ar hókumote zodi naiyonta, tairenta, itarar hók, itarar right dedde ói tákile Ruáinggaré itararé diyóre faida asé buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki engilla Mog ókkole hoódde ziín niki Mogbagi asé itarar torfóttun, ziín niki Bangladecór army ziín asé itarar torfóttun Ruáinggaré furafuri saport gorónor zoriya Ruáinggaré repatriation gorái no fare, kintu añára yó engilla Mogbagi ókkole ziín Ruáingga ókkol daiccé de asé iínoré wafes loibolla buli añárar torfóttun furafuri toiyari así, kintu Bangladecór hókumotor torfóttun añára loiyóre agreement ói bade añáráre engilla dedde ói tákile añára furafuri Ruáinggaré loiyum buli hoiyóre Mogbagiye Bangladecór hókumotoré wada nama diyé de íntú yó zana giyé. Ar engilla itarar torfóttun aziya uggwá miting boiccé de, ér bútore Mogbagir zibá Tumeneng asé, itar torfóttun aziya Bangladecór modé boithókot boiccé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar engilla toitta ziín niki engilla BNPr hókumotor ziín niki neta asé, ítarar torfóttu yó ziín niki Ruáingga ókkolore repatriation hon torika loiyóre gorá zaibo, ar ziín niki íngilla Mog ókkol asé, ítara loiyóre honóttor modé Ruáingga hoóde ínoré Mog bagir éçe ítara nize baze safety nái, ar ítarare zulumor modé félaibolla buliyóre wafes loizar buliyó yiánor tará dibelak goijjé dé iín zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngilla armyr torfóttu ziín niki ítara sual goijjé dé éçe bútore ziín niki Ruáinggare repatriation Dhaktor Yunusor torfóttu íngilla Bormar modé wafes dibolla buliyóre ítarar torfóttu razi nombot óiye dé yiáno zana giyé. Ar ítara honóttor modé honó baró íngilla Ruáinggare loibo buli hoiyóre wada nama ekkán uddá kobul nógoré dé yiánor modé añárattú yó beca beci Ruáinggare ítarare donnán bahaduri noó buli hoiyóre yó íngilla hoódde iín zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngilla Thailandor modé zibá niki uggúa Masud Khan zibá asé, íbar torfóttu íngilla Ruáinggar babote Thailandor Prime Minister loiyóre íngilla hotábattára discussion goijjé dé éçe bútore íbaye Ruáinggar mosálaré zibá niki íngilla Bormar hókumot asé, ítarare joldittú joldi fura fura action loi bade Ruáinggar mosála yiánoré joldittú joldi hál gorónnan beca beci biyotor. Ar din bodin íngilla Ruáingga ókkol hále nále ar íngilla foñte foñte manúic ókkol beca diya Ruáingga Musolman hoóde íba mora zadde yiánolla buli duniyar decóttu beggúnottún diyan dóriyóre ar ettefakor sáte miliyóre íngilla Bormar hókumotore saf di bade Ruáinggar decór modé Ruáinggare foóñsai donnán beca beci biyotor. Ar zodi ítarare nizor decór modé foóñsai nodedde ói tákile yó Ruáinggalla beca beci ekkán dhor mosiyot óit fare buli hoiyóre íbar torfóttu zibá Thailandor hókumot asé íbare íngilla dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade zibá niki íngilla Daw Aung San Suu Kyi asé, íbar torfóttun íngilla íba ziyálottu hálas óibolla buliyóre íbar fua zibá asé, íba íngilla ICC modé íngilla dorhás ekkán goijjé. Dorhás yián de asé, ziín niki Bormar hókumot Min Aung Hlaing e íbare ziyán niki íngilla íba zetodin íngilla ziyálor hókum zetodin asé, etodin foijjonto íbare eri diya nozaibó buli hoiyóre íbar ziyán niki fuaye dorhás ókkol foóñsail de asé yiánoré zibá niki Bormar Min Aung Hlaing asé, íbaye inkar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci íngilla Bormar hókumote militaryr torfóttun furafuri íngilla Daw Aung San Suu Kyi re ziyálor modé rakíyóre furafur búthor modé zibá niki Min Aung Hlaing asé, íbaye furafur cámil táibolla buli íbar torfóttun kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar zibá niki zibá Tun Khin sáb asé, íbar torfóttun ICC modé íngilla ziyán niki Ruáinggar mabalaré hól goríbolla buliyóre zibá Min Aung Hlaing asé, ítaré dua íngilla ziín niki Argentina kuthor modé ziín niki íballa warning ókkol thok goijjíl de asé, yiánoré furafur hámaha íbaré dóri ICC ttú Argentina kuthóttu dóriyóre za foribó buli hoiyóre aziya aró matta dhoblak goijjé. Íngilla dhoblak gorí baade zibá Tun Khin sáb íbaye hoódde Ruáinggar genocide or bútore Bormar Min Aung Hlaing hoóde íba furafur cámil asé de yíanollá. Zedún niki Ruáingga Musolman ókkol mari félaiyé de íbar modé furafur Min Aung Hlaing e hókum gorónor zoriya zibá Min Aung Hlaing asé ítare furafur íte criminal de yíanollá buli duniyar Musolman ókkol beca beci refugee ókkol bonaiyé de íba óilde Min Aung Hlaing buli hoiyóre zibá Argentina kuthor modé zibá Tun Khin sáb asé íbaye dorhás goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla kessú zibá niki íngilla añárar zibá boicí uzu zibá niki Shwe Maung asé, Shwe Maung e íngilla kessú UN High Council or modé dua 44 right or zibá OIC ókkol ziín niki Turkir president asé, ítara loi dua boitók boiyóre Ruáingga ziín niki Bangladecór modé asé, ítarare joldittú joldi íngilla nizor decór modé foóñsaibolla buliyóre, ar ítarare nizor hók loiyóre nizor maa bafor íngilla beca beci mari félaiyé, dada dadi mari félaiyé de ínor bodolaré, ar ínore fissá no rakí baade muúmikká Ruáinggare refugee ttú wafes foóñsonnan beca beci biyotor. Ar duniyattú miliyóre ar ítara loiyóre íngilla ettefakor sáte miliyóre ar Ruáinggare honó ekkán, honó zagar modé foóñsonnan beca beci dorhar. Ar ítarare Bormar hókumote ehón Arkanor bútore nái, Mog bagiyó ehón Arkanor bútore dua tinna koum asé de Mog ókkol oinno oinno decór modé ziín aiccé, oinno decór modé wafes giyói goi de yíano zana giyé. Ar yíanolla buliyóre beca diyar íngilla kessú Mog bagi ókkolore yó Bormar hókumotoré yó Ruáinggare donnán beca beci biyotor no deké, kiyá Arkanor bútore safety security nái de yíanor zoriya Ruáinggare wafes decór modé firi zaite beca beci muckil. Ar muúmikká ziín niki íngilla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íbar torfóttu muúmikká ICC zimma ekkán ada loiyé de yíanor modé furafur hámaha Bormar Min Aung Hlaing ore furafur ICC tuliyóre íngilla Ruáinggar bisar fa foijjonto hámaha íbare furafur sáñza di za foribó buli hoiyóre yó wafes íbar torfóttu íngilla kessú hoódde yó zana giyé. Ar yar baade zibá niki íngila Malaysiar modde íngila UN card táke de íngila manúic ókkolóre yó íngila Malaysiar hókumotor torfóttún arrest gorédde cót cót manúic ókkol dine dóri dóri yóre ziyól hánar modde foóñsai de de yíanolla bóli kissú Ruáingga fuain ókkol biccái yóre de ar íngila sintaye mori zargói, ar íngila maa bafor talac gorí nofaribó de yíanolla bóli yóre íngila zibon bór ziyól hánar modde táa foribó de yíanolla bóli furafur becadi ar íngila Malaysiar modde asé de fuain ókkol beca beci sintar hálotor modde asé bóli hoiyóre uggúa añárar Ruáingga báiye añárar hañsé report goijjé de yíano zana giyé. Aró íngila beca beci íngila kissú íngila ziín niki NUG ye ar íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaing loiyóre hámla goríbolla bóli yóre furafur Mandalay modde beca beci íngila larái uggúa soler hoódde yíanoré yó zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba bóli añárar torfóttún acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.